Ia aua le pisa tamaiti. Ia fai tatou lotu faafetai. Manatu o lenei taeao liugalua ua le o se taeao e toe tau talatala faaupega ai o lauga o le atunuu ia ni aso faapenei. Leai, o se taeao o le agaga o le faafetai, le faamanu ma le viiga i le Alii. O foi lava ua faapugoomoo ma faalaitiiti le aso o le tama nei. Ia ae le taua le tele, le taua foi le laitiiti, ae taua le agaga faafetai i le Atua. Aua ana senoa lo tatou Matai, e le momoli maia le soifua o le tatou tama nei e oo mai i lenei ituaso. O le tatou silafaiga la, o le silafaiga o le faafetai, o le viiga i le Alii. Ua tatou le tapa ia o tatou tuaoi ma o tatou aiga i le lotoifale ma le lautele, ia a o lea lava ua tatou faia le tala lea e tusi i luga i i, i Iosua le 24, 15, A o au ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. E la ua fai e lava ua na o le lotoifale ma le aiga, ia o le tinā ma le fanau, ia tatou te mulumulu auveve faatasi momoli ae le faafetai iā Ieova e tusa ma lana tausiga, Lona agalelei, ia ua mafua ai ni aso faapenei. Faafetai foi i le Atua i le soifua loloa o lenei tama, viia le Alii i lana tausiga ma lana faamalologa. Ia, lenei la taimi manatu o le a tatou o i le tatou mafutaga, o le a usu le tatou pese. A uma ona usu le tatou pese, ia ona fai lea o se tala o le Afioga a le Atua e faamalosiau ma faafetai ai ia Ieova e tusa o Lona agalelei ma Lona alofa faaalia i o tatou tagata. Tatou pese faaimu atu i le Alii, le pese foi lea e masani ai tatou.